Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chereuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino polimbana ndi malungo chifukwa chachikulu ndi HIV. Ripoti lofotokoza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena alitulutsa sabata ino. Mamembala ena a chipani cha UTM awadzudzula kuti aphwanya malamulo polengeza tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi. Takulandirani nkhani zathu mmawa uno. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndalama zokwana 525 million US dollars zomwe ndi zoposera 900 billion kwacha zomwe dziko lino lalandira kuchokera ku Global Fund zithandizira kulimbikitsa ntchito za umoyo ndi kuonetsetsa kuti Malawi ikulimbana ndi nthenda za malungo chifukwa chachikulu komanso kachirombo ka HIV moyenerera. Dr. Chakwera wanena izi ku Kamuzu Palace pamwambo osayinira ndalamazi zomwe zikugwira ntchito kuyambira pa 1 Julayi chaka chino mpaka pa 30 June 2027. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Mwambo okhazikitsa ndalama zokwana 525 million US dollars ukutanthauza kuti dziko lino lili ndi ndalama zogwirira ntchito yolimbana ndi matenda a malungo chifukwa chachikulu cha TB, kachirombo ka HIV komanso kulimbitsa ntchito za umoyo. Mwa ndalamazi 419 million dollars zipita ku matenda a TB komanso ntchito yolimbana ndi kachirombo ka HIV ndipo 84 million US dollars ayigwiritsa ntchito polimbana ndi matenda a malungo. Kuphatikizapo bungwe la World Vision ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 21 million US dollars pa ntchito yoona momwe anthu akuchitira pa HIV komanso chifukwa chachikulu. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndalamazi, mtsogoleri wa dziko lino wati matendawa asokoneza chitukuko cha dziko lino kwa nthawi yayitali ndipo ati ndalamazi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito yolimbana ndi nthendazi. Dr. Chakwera wayamikira Global Fund ndi abwenzi ena podzipereka pofuna kuthandizira kuti Amalawi adzikhala ndi moyo wathanzi. Mtsogoleri wa dziko linoyo wayamikiranso akuluakulu omwe akhala kulemba malipoti omwe athandizira kubweretsa ndalamazi pokonda dziko lawo. Mawu ake nduna ya zachuma a Simplex Chichola ati izi zikuonetsa chikhulupiriro chomwe abwenzi a dziko lino ali nacho mu utsogoleri wa dziko lino. Zimenezi zithandiziraso kukonzanso zinthu zina, systems strengthen ndi cholinga chonena kuti nkhondo imene tili nayo yolimbana ndi matenda awiri amenewa ikhale yopambana. Dziwani kuti tidanena kuti tichite achieve globally 95 goals. Kuti pa anthu 100 ali onsewo 95 tafikire ndi utenga, tafikire ndi treatment, tafikire ndi chithandizo. Ndilengerepo somwayi opanga echo zimene president ananena kuti ndalama zimenezi tikufuna kuti zigwire ntchito yoyenerera mdziko muno. Mawu ake mkulu wa nthambi yopereka ndalama ku Global Fund a Mark Eldon Eddington ayamikira dziko lino pochita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a TB, malungo komanso HIV. Iwo ati bungweli ndi lonyadira ndipo lipitiriza kuthandiza dziko lino kulimbitsa ntchito ndi ndondomeko za umoyo. Poyankhula m'malo mwa mayiko omwe ayika ndalama zawo kuthumbali, ogwirizira udindo wa kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi a Ahmed Diaz atali ndi chiyembekezo kuti ndalamazi azigwiritsa ntchito bwino kuti Amalawi ambiri apindule. Kufikira pano bungwe la Global Fund lapereka ndalama zoposa 2.8 billion US dollars ku dziko lino zolimbana ndi malungo, TB komanso HIV. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. President wa dziko linoyo yemwenso ndi Chancellor wa University ya Malawi lero apereka degree ya ulemu wa udotolo kwa President Filipe Nyusi wa ku Mozambique. Amaofesi ya President ndi Cabinet ati mwambowu uchitikira ku Unima ku Zomba ndipo uyamba posachedwapa. Padakali pano akuluakulu oyendetsa sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi ati zokonzekera zonse za mwambowu zili mchimake. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi lachitatu ipereka degree ya udotolo ya ulemu yokhudza maubale kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Jacinto Nyusi.
wachiwiri kwa vice chancellor wa college Dr. Sondezwayo Madise wati anaganiza zopereka ulemu oterewu kwa President Nyusi chifukwa cha ntchito zotamandika zomwe akugwira polimbikitsa mtendere, maubale abwino, ntchito za malonda pakati pa mayiko ayandikana nawo kuphatikizapo dziko la Malawi. Ife timayang'ana kaya kodi munthuyo wachita chani chifukwa choti degree yasiyana ndi yolowa mkalasi. Iyi imayang'ana munthu amene wachita zina zake zodabwisa zabwino zothandiza pa dziko lonse. Titaona President Nyusi tinaonapo mbali zitatu. Mbali yoyamba ndi mmene agwirira ntchito maubale awo ndi zina zotero. Choyamba anasainira ndale namo timati Maputo Accord 2019. Zimene zinapangisa kuti ku Mozambique kukhale mtendere weniweni. Zimavuta mbuyo koma iwo anasainira. Komanso taona kuti alimbikisa maubale awo ndi mayiko ozungulira. Makamaka ife. Nimukumbukira pana ntena akife ndi Mozambique kana sitima yang'ana na bwino. Wabona tikuyang'ana na bwino tikuchezera na bwino. Na ndi mwayi wopita ku Mozambique, kafika ku Mozambique kale timavutika visa. Wafunika visa osanapiteko. Pano anakatidinira pa airport kumayenda bwino muziko laolo nkumaona kuti yayi anthu atira ndabale athu. Ndi nchofunika chimene chobale wawo Kazembe komanso bale wa anthu. Chachiwiri ncho nkhani ya chuma. Zikuoneka kuti anzathu akuyesesa kuti mbali yawo sachite bwino. President Nyusi ayesesa kuti chuma cha dziko lawo chiyende bwino komanso kukopa anthu amayiko ena kuti azibweresa mabizinesi ndi ndalama muziko lawo. Komanso tikuzowa kuti kujama Cabo Delgado anapezako gasi kuti akhoza mpoyo ophikira kuti zina zikhoza kumapita pasogolo. Akuyesesa kugwira ntchito ndi makampani ena akunja. Komanso tinaona amakonda za chilengedwe. Kuli zomera tipati miyombo, mitengo ya miyombo imene ikuoneka kuti ikuonongeka kwambiri. Iwo akuyesesa kuti mitengo imene isamalidwe. Komanso zaka ziwiri zitatu zapitazo Mozambique inakhala pa UN Security Council. Bungwe lalikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi limene mayang'ana za chitetezo. Munthu samangokuyika kumeneko iyayi. Ndiye tinaona kuti awa Nyusiwa akukhala ngati kuti ndi oyenera. Ndiye university takhala pasi kuoneka apa ndi apa tinaona kuti yayi apase degree ne apadera imene tifuna tiapase. Ndipo mawu ake Kazembe wa dziko la Mozambique kuno ku Malawi Alexander Manjate wayamikira sukuluyi chifukwa chozindikira ntchito zabwino zomwe President Nyusi akugwira zomwe ati zithandizanso kulimbikitsa ubale wabwino omwe ulipo kale pakati pa mayiko awiriwa. Posayidwa apa ku Maputo mdziko la Mozambique, President Dr. Lazarus Chakwera ndi President Filipe Nyusi anasenana mgwirizano omwe uthandize anthu a mayiko awiriwa. Austin Kachpeya, MBC. Boma lapempha atolankhani kuti apitirize kulemba nkhani zawo mwaukadaulo zomwe zingapereke chithunzi chabwino cha dziko la Malawi ku mayiko ena akunja makamaka kukabwera alendo olemekezeka ochokera m'mayiko osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ofalitsa nkhani a Arthur Chipenda anayamikira mabungwe owulutsa mawu ndi kusindikiza nkhani pa ntchito yotamandika yomwe akugwira yokweza ntchito zachuma, chitukuko komanso pandale mdziko muno. Pempho likudza pamene mtsogoleri wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi akuyembekezeka kufika mdziko muno kudzagwira ntchito zingapo. Ngati kuboma chiyembekezo chathu ndichonena kuti atolankhani athu tikanafunitsitsa kuti akamabwera alendo athu olemekezeka kwambiri kuti kayitanidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino tigwirane manja tonse ngati Amalawi. Tizidziwa kuti ndife Amalawi poyamba tisanakhale atolankhani kapena tisanakhale anthu ogwira ntchito mboma. Choyambirira chenicheni ndife Amalawi. Ndi tikakhala kuti tindi alendo ngati amene wawa tikufuna kuti tiziyesetsa kuti mmene tikugwirira ntchito yathu pouza anthu akapofalitsa nkhani zokhuza maulendo amene wawa tikuonetsetsa kuti tikupanga zimenezo tigwira ntchito imeneyo ngati Amalawi choyamba kuonetsetsa kuti tikukonda dziko lathu. Boma lati ripoti lofotokoza tsatanetsatane wachomwe chidachititsa ngozi yoopsa yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu litulutsidwa sabata ino isanathe. Malingana ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, nthambi ya ku Germany yomwe inkachita kafukufukuyu ndi yomwe idzatulutse ripotiro kudzera pa tsamba lawo lomwe amaligwiritsa ntchito pomwe akufuna kupereka uthenga uliwonse. Kotero ndunayi ati ndizokhumudwitsa kuti pali mauthenga abodza omwe akufalitsidwa kudzera m'masamba ena amchezo. Akunkuyu akuyankhula ndi Timothy Kateta.
tidakapitilizabe kulira kuti ayika kwa abale athu amene achoka pa ngozi imeneja zitachitika zimene zija pa 10 June tinatsatira ndondomeko zonse za maliro amene president adatilamulira, koma president iwo ananena zoti afuna pakhale kafukufuku amene ayime payekha. Zimenezi zinabweranso mogwirizana ndi zimene anthu amapempha kuti tikufuna pakhale kafukufuku oyima payekha. Akubanja anabweramonso nkhale pa tsiku la maliro nkunena kuti akupempha pakhale kafukufuku oyima payekha. President podzati malamulo athu kunoko ali ndi kuthekera kuti patsa kafukufuku amene amatipatsa anzathu aja IMDF ngalani yake andege komanso ena amene amathandizira zofufuzafuza konkuno, anati koma tifunse ena amene akhoza kukhala ndi ukadaulo othandiza za kafukufuku ngati ameneyi. Ndi anayitana akazembe amene amakhala mdziko muno amayiko osiyanasiyana, mayiko akuluakulu, ndikuwafunsa tikufuna mutithandize, muli ndi ndalama, muli ndi ukadaulo, muli ndi zipangizo zimene mukhoza kuthandizira kufufuza ndege ikagwa. Ndi pamene paja aku Germany adayankha anali moyambirira kunena zakuti ndegeyi inapangidwa mu dziko lathu la Germany. Ife amene anatenga kampani imeneyi yopanga ndege imeneyi tikhoza kuwakodola abwere athandizire kufufuza peza ndegeyo anapanga ndiwo. Chachiwiri, tili ndi bungwe la boma limene limapanga kafukufuku wa ndege zikagwa, German Federal Bureau of Aircraft Investigation. Bungwe imene liso likhoza kubweretsa anthu akatswiri adzathandizire. Ndi akazembe aja adachimva chimenechi adachilandira, komanso kuboma tinachilandira. Ndikunena zoti akuluakulu amenewa abwere. Tinafotokozera za kubwera kwawo. Atabwera mdziko muno anayendayenda konse kumene kumachokera ndegeyo ku Zomba, komanso anapita kumene kumachokera ngati kwawo kumene imakhala ndegeyo ku Zomba, komanso anapita kwawo kumene imachokera ndegeyo tsiku limene ili ku Lilongwe kumene uli Kamuzu International Airport, anakapanganso kafukufuku kwawo kumene kumati ukatere ndegeyi. Ndoti m'malo mmenemu akukayang'anira zipangizo zothandizira kuulutsa ndege zimene zimapezeka m'malo mmenemu. Kumene kuso amayankhula ndi anthu osiyanasiyana, komanso nkutolapo zinthu zina zimene zikhoza kukhala zothandizira. Anapitanso pamalo pene padagwera ndegeyi. Atamaliza kutola zimenezi adafotokozera kuboma kuti tikatoleya zinthu zonse, popeza mulibe inuyo kuno zipangizo zoyezera katundu ameneyi, tikufuna titenge katunduyu tipite naye ku Germany kumene kuli malaboratory athu tikamuyeze katunduyu, ndipo tikayeza izi tidzatulutsa zotsatira. Zimenezi zimatenga nthawi. Ndi anati koma tisanatsanzike inuyo tikumanani pamodzi tikuwuzeni zimene tikutengazi. Ndi abwera IMDF, abwera apolisi, tifotokozere zimene tatenga kunoko. Ndi tinati koma popeza ife tinakupemphani kuchokera kwa president, akubanjanso anapempha komanso ena anthu anapempha, bwanji anthu osewa abwerepo mukamatsanzika muwatsanzike limodzi. Ndi adabwera nkhale akubanjawo tinakhala nawo limodzi. Ndikutifotokozera tatenga katundu uyu, zimene tapeza poyambirira ndi izi, tikupita tikafufuze izi, tikamaliza tipereka report. Pomawafunsa kuti report imeneyi mudzayipereka kwa ndani, chifukwa sitikufuna report iyi idzapezeke kuti yaperekedwa anthu nkumayikayikira. Adanena kuti report iyi ifeyo mukaone pa website pathu, pa tsamba lathu tapangapo ngozi za ndege zingapo. Tikamaliza timaponya pamenepo kuti ofuna report iyo ayipeze. Ngozi iyinso tidzapanga chimodzimodzi, tidzaponya pa peji pamenepo. Ndiye kutere kupofika lero lino pa 27 mwezi uno wa August, report imeneija awa amene amapanga fukufuku pa website pawo tikapitapo sanaiponye. Koma kutifotokozera kwawo akuti report imene tiyembekezere kuti adzaponyapo pofika pa 30 August limene ndi lachisanu limene likubwerali. Ndipo boma lati sililola kuti anthu ena alowetse ndale pa nkhani ya imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe adafa pa ngozi ya ndege mwezi wa Juni chaka chino. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda amayankha pa zomwe ananena mnyumba ya malamulo mtsogoleri wa zipani zotsutsa a George Chaponda omwe amati ati president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adauza atolankhani akunja kuti ali ndi ripoti lokhudza ngoziyo. Mayeso Chikadzula anayankhula ndi Chimwendo Banda. Nyumbamu makhala malamulo ake. Iwowa analakwitsa kabweretsedwe ka ntchito kamene amafuna kuyankhula, koma chifukwa chokuti ife tinayidziwa nkhaniyo poyiona kuti analemba tinawalolabe kuti ayibweretse nkhani, chifukwa tinadziwa kuti akakanizidwa kuyankhula adzipita kunja nkumakanama kuti boma silimafuna kuti iwo abweretse nkhani nyumbamo. Koma atayibweretsa nkhani nyumbamo ayankhula zinthu zitatu. Choyamba
akunena kuti iwo akukhulupirira zoti a president ali nalo ripoti la kafukufuku wamene ndege zidagwera. Tayesera kuwafotokozera kuti amvetsetse kuti amene adabwera kudzapanga kafukufuku pamene amapita adayankhulako zamene iwo adaonako zina ndi zina kumayambiriro kwa kafukufuku wawo, ndipo adayankhula zimenezi pamaso pa akubanja komanso aboma, ndipo ananena kuti akamalizitsa ndime yawo yoyambayi adzayika zimenezi malo awo amene amayikamo nthawi zonse pa website yawo pasanafike pa 30 August chaka chino. Koma ananena kuti adzapitirizabe kupanga kafukufuku wawo, ndipo akadzamalizitsa china chilichonse adzayikanso malo ake omwewo, ndipo akadzatero ndiye kuti amaliza ntchito yawo. Kukamba kwa president pamene amafunsidwa mafunso ndi mtolankhani wina wa ku Germany, amakamba za zimene iwowo boma lawo lidawuzidwa pamaso pa akubanja zoyambirirazo, ndipo zimenezozo zikuyenera kuti zitsimikizidwe ndi iwowo osati zichoke mkamwa mwa boma kapena mwa president. Tikumbukire kwakukulu kuti nkhani yayikulu ya kafukufuku uyu akuyenera kukhala oyima payekha, osati kafukufuku wina omapisa mochala kapena nkumauza anthu zochita. Kafukufuku uyu ndi oyima payekha. N'chifukwa chake nthambi yoona za ndege zakunja kwa Germany kumene apanganso ndegezo ndiwo amene akupanga zimenezi. Palibepo nthambi ya boma imene ikuwalowerera nkumauza zochita, ndipo zotsatira zake azilengezeso okha namagawana ndi dziko komanso maiko onse. Tifuna tinene pano mokhutira komanso mosabisa mawu. Nkhani iyi ife timayitenga kuti ndi nkhani ya serious kwambiri ngati boma. Sititenga nkhani ngati yachibwana ngati mene ena akuitengera. Ena amalira di zoona ndipo amamva kuwawa, pamene wena amayitengera pandale ndi zimene taziona masanawo kuti momwe matiti kambe nkhani mwa serious akumavina nyumbamo kumatenga makandulo kumayenda kumavina kukhala ngati kuti choseketsa china chake. Kwa ifeyo tikukamba za mtsogoleri wachiwiri wa dziko la Malawi amene anatisiya akutumikira dziko lino pa imfa ya ngozi ya ndege. Sitinakambepo nkhani mosewera, sitinakambepo nkhani moseka. Timakamba nkhani ndi chidwi pozindikiranso tikukambanso za munthu amene ali ndi banja lake komanso ndi mtundu wake ndi chipani chake. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeneronenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino polimbana ndi malungo chifukwa chachikulu ndi HIV. Ripoti lofotokoza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena alitulutsa sabata ino. Mamembala ena achipani cha UTM awadzudzula kuti aphwanya malamulo polengeza tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Anthu asanu afa ndipo ena ali ku chipatala cha paboma la Kasungu minibus yomwe anakwera itachita ngozi pafupi ndi pa Alusa msewu wa Santhe Chinkhoma. Mmodzi mwa omwe anaona izi zikuchitika amavuto Chinamule anati minibus ya mtundu wa Toyota Hiace yomwe imalowera ku Kasungu kuchokera ku Lilongwe inaphulika tayala la kumbuyo. Zikumveka kuti mwini wa minibus iyi ndiye mwenso ali mwini wa minibus yomwe inayaka moto mboma lomweri sabata yatha. Boma lapempha kampani zogwira ntchito zokopa alendo kuti zikhazikitse mitengo yomwe amalawi ambiri angakwanitse kufikira kuti adzitha kuyendera malo azokopa alendo. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yanena izi pamene dziko lino likukonzekera kukondwerera mwezi wa ntchito zokopa alendo omwe ndi wa Septemba. Zambiri mlipoti la Trust Office. Mwezi wa ntchito zokopa alendo omwe akukhazikitse loweruka likubwera ali mogwirizana ndi bungwe la National Tourism Council ubweretsa poyera kuthekera wa dziko lino potukula chuma kudzera mu ntchito zokopa alendo kamba kakukongola kwake chikhalidwe komanso kukumbutsa anthu kufunika kuyendera malo osiyanasiyana a ntchito zokopa alendo. Nduna ya ntchito zokopa alendo Avera Kamtukule yati chikondwerero cha ntchito zokopa alendochi chithandizira kulimbikitsa anthu kukhala ndi chidwi choyendera
malo osiyanasiyana. Nkovuta unena kuti amalawi azibwera kumalo kanu kuzayendako kuzaona kapena kuti atithandizire kuti tizipanga nkhani ya tiziyamba ndife amalawi ija ngati niyo malo anu aja mukuadulitsa chifukwa aliyesa amafuna kuti akagone kumalo abwino, aliyesa amafuna kuti akapita akadye malo abwino kwina kwake, koma nkhani imene makhalapo ndionena kuti ndikodula kumalo konse ndingakakhaleko ndiye timatenganso nthawi mwezi ngati umenewo kugwira ntchito ndi anzathu amene amagwira ntchito imeneyi kuwaunikira kuna kuti kodi ndi njira ziti zimene mungapange zona timwina mufewetseko mitengo kuti malawi ina aliyese akhale akhonze kufikira mitengo ngati imeneyi. Ntchito zokopa alendo zomwe zidakumana ndi mavuto monga matenda a COVID-19 tsopano zayamba kubwerera mchimake pamene chiwerengero cha anthu ofika mdziko muno akuti chayamba kukwera kuchoka pa 200,000 mchaka cha 2020 kufika pa 1 million chaka changopitachi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Non-Government Organization Regulatory Authority Ngora lati likuchita kafukufuku ofuna kudziwa zomwe mabungwe omwe siaboma amachita ndi ndalama zakunja zomwe amalandira pa ntchito yawo yothandiza kukweza miyoyo ya anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Ngora a Edward Chileka Banda ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe anali nawo ndi mabungwe omwe siaboma. Iwo ati mabungwe ambiri amalandira ndalama zakunja kotero mkoyenera kudziwa momwe amaziyendetsera. Tili ndi ripoti la Yamikani Simutowe. Mabungwe omwe siaboma amalandira thandizo kuchokera ku mayiko komanso mabungwe akunja kwa dziko lino. Ripoti la mchaka cha 2023 loonetsa amene mabungwewa anagwiritsira ntchito ndalama zomwe analandira lukuonetsa kuti mabungwewa amathandiza kupezetsa dziko lino ndalama zakunja zomwe boma limafuna kugulira zinthu zofunika monga mankhwala komanso mafuta a galimoto. Komabe bungwe la Ngora lati ngakhale izi zili chomwechi ndalama zina sizimaoneka komwe zalowera, nchifukwa chake bungwe lawo layambapo ntchito yolondoloza komanso kuunika zomwe mabungwe amachita akalandira ndalama zakunja. Mkulu wa bungwe la Ngora a Edward Chileka Banda wati akufuna kuthana ndi ukambelembere ndi cholinga chakuti mabungwe adzigwiritsa ntchito bwino ndalama zomwe amalandira malo mwa Amalawi. NGOs akamagwira ntchito mdziko mwathu muno amagwiritsa ntchito Malawi kwacha. Koma forex ije kuoneka ngati kuti pali mabowo ena ndi ena amene akupangitsa kuti mwina ndalama imene sikupindulira dziko la Malawi. Ndiye mu report ya chaka chatha padali ndithu recommendation yonena kuti tifufuze kuti ndalama zimenezi zikuyenda bwanji. Mmodzi wa akuluakulu mu nduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Geoffrey Chimwala walimbikitsa mabungwe kuti azitsatira malamulo akayendetsedwe ka mabungwewa komanso kugwiritsa ntchito ndalama moyenera. Ikachoka 2004 uzafika tsiku la lero kuti muone ma NGOs amene tapanga register amene ife timaona ma record mwathu tindi ma NGOs ambiri 900 plus actually tikayang'ana onse amene amapanga comply. So mukaona kuti ma NGOs amene amalandira ndalamazi kuti muone zimene amachita pa ground ena nzomvesa chisoni akulandira ndalama zambirimbiri koma zochitira zake sizikuoneka bwino. Ripoti la zachuma la mabungwe omwe siaboma la chaka cha 2024 alikhazikitsa pa 16 Oktoba mu mzinda wa Blantyre, komwenso mabungwe omwe akugwira ntchito yotamandika mdziko muno akalandire mphoto pamwambo wa tsiku lokumbukira ntchito za mabungwe mdziko muno. Non-Governmental Organization Regulatory Authority Ngora ndi bungwe la boma lomwe limaongolera ntchito za mabungwe omwe saboma mdziko muno. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Mkulu woona zachisankho mchipani cha UTM Happy Kondowe wati zomwe achita mamembala ena achipanichi kulengeza tsiku la pa 17 Novemba chaka chino ngati lomwe adzachite msonkhano waukulu wa chipanichi ndi kuphwanya malamulo. Akondowe anena izi potsatira msonkhano wa atolankhani omwe mneneri wa chipanichi a Felix Njawala pamodzi ndi mlembi wa mkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati anachititsa mu mzinda wa Blantyre wolengeza za tsikuli. Akondowe akufotokoza. Mene ndinanenera kunena kuti msonkhano umene timakambirana za tsiku limeneli amene anali nkhala pa mpando wa msonkhanowu anali a president athu achipani Dr. Michael Usi and tonse titagwirizana ndi pameneno lero tikulengeza tsikuli zimene zikutanthauza kuti ndi chipani chonse chimene chagwirizana.
malingana ndi a Kondowe, ngakhale president wa UTM Dr. Michael Usi anali nawo pa zokambirana zofuna kukhazikitsa tsiku la msonkhanowo, mamembala awo amayenera kumvana ndi komiti yayikulu asanalengeze za tsikuli. A president analipo mmene timapanga chiganizo choti convention izakhale mu November. So ndi amene anachita chair msonkhano umenewo. Koma amafuna kuti nkhani iyi ikanapita kaye kuneki. Kuti aneki nawonso akakambirane na akayikepo maganizo awo and then tikachita announce. Koma kukhala tazatu afulumira kuthamangira ukapanga announce. I hope a president anagwirizana nazo. Koma knowing a president athu tinodziwa kuti angagwirizana ndi chinthu chomwe akudziwa kuti kusutsana ndi malamulo achipa. Ndikuona ngati izizi inde analipo popanga decision, koma decision yopanga announce yo I don't think iwo alinawo limodzi. Osewera 400 a dziko lino ayamba zokonzekera za mpikisano wa Region 5 omwe udzachitikire mdziko la Namibia mwezi wa Mei chaka chamawa. Zokonzekerazi zomwe ndi za mzigawo choyamba zikuchitikira ku sukulu ya HHI mu mzinda wa Blantyre ndipo zichitika kwa sabata ziwiri. Mneneri wa muunduna wa zamasewero a Macmillan Mwale wati ayika ndondomeko zothandiza kusankha akatswiri okhawo oyenera kukayimira dziko lino ku mpikisanowo. Ngati dziko kukonzekera kwayambika, ndondomeko yoyambirira yoti tipange ndikupeza wa achinyamata pamasewero ndi achinyamata achichepere amene oti akatenge nawo mbali. Ndi pakali panopa tinapempha mabungwe osiyanasiyana pafupifupi mabungwe ona za masewero 13 tukamba za judo, taekwondo, boxing, mpira wa miyendo umene ndi zina kunena kuti atipatse osewera. Nde atipatsa listiyo pakali panopa tayitana ku kampu ku Blantyre kumene akhale mkampu choka pa 25 mwezi uno mpaka na ukafika pa 7 mwezi wa mawa kuti tione titolepo kuti ndiyati amene atakhalemo. Ngati unduna poti masewera amenewa ndi aboma ndiye kuti pa unduna kudzera mu bungwe lija loyang'ana masewero kapena association mdziko muno la National Council of Sports tayika ndondomeko ndithu zoti tikhale. Imodzi mwa iyoyo ndi imene iyi yoti onse amene akukonzekera nawo kupita nawo kumene kuko abwere pamodzi taunike tayang'ane paliso bungwe mkati mmene mumo la tekeniko limene liyang'ane kuti akatswiri azamasewero kuti ayang'ane kuti kodi amene tikufuna ndawada ali apapawa koma ngati akuperewera mbali izi. Ndizoona bungwe limeneli la African Union Sports Council Region 5 pali masewera ake amene amachitika. Ndi chimene chimachitika nchonena kuti akamapanga masewera amene pali masewera ena amangonena kuti tikufuna tayambise. Ngati ulendo watha uja panali ndithu nkhani mdziko muno la chipirigo lilo sikuti inali nawo pa ndandanda tinangoti pange nawo panalinso masewera aja e-sports nawonso amapempha kuti bwanja atamachita nawo ingokhala ngati ongoyerekeza ngati exhibition. Nde izi ndi zina zimene koma kwa masewera amene ife tikuona kuti awa titha kuchita bwino ndi amene pakali panopo titakhale kuti tikuwaoneka titakhale kuti tikuchita nawo matraining osiyanasiyana. Iyi ndiyoyamba chabe koma abweranso patsogolopa kuti osewera amenewo akonzeke bwinobwino kuti titha kukachita bwino. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la Global Fund pa chidwi chake chothandiza dziko lino polimbana ndi malungo chifukwa chachikulu ndi HIV. Ripoti lofotokoza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena alitulutsa sabata ino. Mamembala ena achipani cha UTM awadzudzula kuti aphwanya malamulo polengeza tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi. Munali ndine Blessings Cheleuka, mawa wabwino.